A very warm welcome to each one of you today. Today we are gathered here for one day state level leadership workshop for persons with disabilities, jointly organized by Office of the State Commissioner for Persons with Disabilities and Nagaland State Disability Forum. The theme for today's program is A Step Towards Vision. We are looking forward to a day of learning, sharing, and inspiring leadership among persons with disabilities. Firstly, I thank our SCPD office for giving me this opportunity. It is a great honor and privilege to be part of this program. Leadership is being seen as a position of influence, a role where individuals inspire, guide, and make decisions that affect others. For too long, people with disabilities have been underrepresented in leadership positions across various sectors. Disability representation is not just about equality, but also about recognizing the potential and unique perspectives that leaders with disabilities bring to the table. When people with disabilities see others like them in position of power and influence, it brings down a strong message that they can also aspire to the position of leadership roles. This visibility of leaders with disabilities helps break down social barriers and promotes a culture of inclusion. Representation of disabled individuals in leadership roles is also critical because it brings diverse perspectives to the decision-making process. Such leaders have first-hand experience of challenges faced by the disabled community, thereby enabling them to advocate for policies and programs that address their issues more effectively. It is indeed a privilege to have everyone here today at this one-day state-level workshop for persons with disabilities under the theme Step Towards Vision. This workshop was planned with the thought that this kind of interactions, discussions would be beneficial, which in the long run will make a step forward in carrying out future endeavors. Setting a vision is one way of improving one's life. Along with the vision, one has to work hard with determination and proper planning and implementation to achieve one's vision. To have a vision, it is also, I believe that it is also important to have proper information and awareness of what is going on around us. It is with hope that from the workshop of both the sessions, you will come to know more about the government schemes for the PWDs, the RPWD Act, and others, which will help each of you to have better visions and to achieve more in life. With that, I end my speech. But before I take my seat, I, on behalf of the Office of the SCPD and the NSDF, would like to give a small token of appreciation to our special guest and speaker, Madam Tethono Nakro. Young people with disabilities khan bi dikhi, kitiaba toh etu reservation karne koi koi thakibo, reservation para moi khan la job tu pabo, kam ekta paise koile tu, tate moi khan la kam tu aru thik thak na kuri kena, moi tu disable ase, office te jabo na pare, etu tu moi karne bishi dikdar hoise, etu koi kena aru office te bi na ja laga bi bishi dikhi thake. Etu karne etu tu thik na hoi. We are fighting for our rights. We deserve to get our rights as equal citizens. But once itu right tu paise koile, moikhan bi right tu ase koile, moikhan bi responsibility tu ase. First of all, itu moikhan sob manu itu young people with disabilities manu khan ke moi hodai koi, itu rights karne fight kura nohoi. Right tu paise koile moikhan itu responsibility. Moikhan bi moikhan la side te itu thik thak kuri dibo lage. Itu tu thik para bhabi kena kuribo lage. Hoile bi itu first of all tu moikhan la rights tu fight kura tu itu la kotha he ase. Why are we fighting for our rights is because we are equal citizens, like non-disabled people, moikhan bi same ase. Takhan para niche nahoi, takhan para biya nahoi. Itu karne takhan ki pai ase, equal opportunities, ki opportunity pai ase, moikhan bi itu pabo lage. Itu he ase moikhan la equal rights, moikhan la fighting for our rights means. Now, aru etia itu, so why is this leadership among young people with disabilities important? Itu ki karne moikhan itu leadership training itu bi ki karne shuru kurise koile tu, moikhan itu non-disabled manu khan itu alag alag organization khan bi manu bishi thake, itu moikhan ke help kuri kena itu. Aru tai khan ke bi bishi lage, itu allies koi, tai khan non-disabled groups ase, hoile bi tai khan bi disabled khan karne itu koi dibo lage, itu kuri dibo lage koina manu bishi bi itu thake. Aru itu moikhan tai khan ke bishi lage, tai khan la support tu lage. Hoile bi main tu tai khan tu moikhan la supporters he ase. Main tu moikhan he moikhan la voice tu dibo lage. Moikhan nishina disabled maiki manu khan, for example, moikhan gender issues la kotha bishi, mota khan la issue, maiki khan la issue, itu khan la issue bi bishi thake, gender issue na. To maiki khan la issue te mota ekta ekjon tu ahi kena maiki khan la issue tu, maiki khan ene ene hoi, tai khan tu support tu dibo pare. Hoile bi maiki khan kinika thik tai khan la problem ki ase, tai khan ki face kure, tai khan la issue kure koile maiki manu he kobo pare to na, mota khan kobo napare to na. Aru mota khan la issue thakile tu itu bi maiki khan bi ahi kena kobo napare. Itu nishina maiki khan tu hoi, moi bi itu tu agree kure, mota khan ke support kure, ena tu kobo pare. Hoile bi moi tu ahi kena, mota khan ene ase, ene mota khan la issue khan tu moi bi thik thak para tu kobo napare to. Eneka nishina disabled manu bi moi khan la issues tu moi khan he sobse expert tu disabled manu he ase. Moi khan, we have the lived experience. Itu bishi important ase, itu leadership issue te. Lived experience. Moi la nijor example aru dibo. Moi itu wheelchair cholai. Moi la problem tu ki ase koa tu, wheelchair na cholai ekjon manu tu pura puri kobo napare to. Moi ekla jane. Kunba jabo, ramp khan nai, rasta khan biya, chutu chutu eneka ki ki room khan eneka hoi, dorja khan dangor na hoi, moi bitor te jabo napare. Itu khan tu moi ekla, moi itu, moi la experience tu itu ase. To moi he sobse bhal para itu eneka ase, itu karne itu lage, itu karne itu khan itu implement kuri dibo lage, itu kobo laga tu moi ekla, itu sobse bhal para kobo para tu moi ase. Nahole tu manu dusra kobo napare. Nahole tu itu blind manu khan bi tahan la problem ki ase, deaf manu khan, nahole bi eneka alag alag disabilities khan, itu moi khan lived experience, moi khan la nijor experience para kobo para tu moi khan ekla ase. Non-disabled, disabled manu khan tu itu moi khan itu support kuri di kena moi khan ke bi bishi help kuri dibo pare jaga te ase. Manu bishi eneka bi moi khan ke help kura manu ase. Hoile bi main tu moi khan he nakoile kun bi moi khan la nishina kobole napare. Itu karne disabled manu khan la bitor te leadership itu importance tu itu ase. Aru disabled manu nahoa manu khan tu eneka bi hobo pare, disabled khan eneka ase bola, eneka khan tu kobole bishi pare, hoile bi lived experience koa tu moi koa nishina. Etia itu representation, disabled manu table te bohi kena moi khan disabled manu ki lage, itu kobole tu disabled manu laga awaz tu he lage. Itu karne leadership among the disabled people, especially among young people with disabilities like you, that is so much needed our disability movement. Now, aro etu disabled manu uthi kena eneka strongly lead kuri kena thakile etu manu ke bi example dikhai diye. Etu disabled manu pare. Manu bishi manu tu moikhan bishi sob manu disabled manu bi etu face kure to na. Ai, moi nije bi etu bishi face kure. Moi eneka office khan te kam kure, aru eneka kuri kena jai kena sobse dangor officers khan logot bi kam kuri kena eneka bi kuri kena ahise. Hoile bi ini manu laga attitude ekta negative na, etu tu disable ase, ki paribo na, tate tu namatile bi hobo bola, naparibo tai, eneka attitude ekta thake to. Etu moi tok bi kure, etu khan bi eneka nijor la life te bishi face kuri kena thakibo. Ki ki hobo manu ene society tu moikhan la community tu ekdum program alag alag kuri thakibo, moikhan ke namati. Ki karne namate? Moikhan ke nabhabibo. Moikhan etu lage, blind manu ekjon kineka eneka program ekta te ahibo paribo. Moikhan laga festival khan, moi etu la example bi hodai di thake, etu festival khan. Ajikali moikhan la festival khan etu Mohatsa hobi, Sekrenyi hobi, Tuluni hobi, eneka kuri na moikhan la alag alag tribe laga festival khan bishi kure na, ajikali tu iman jor para bi kura ase, etu bhal ase. Hoile bi eneka program khan kura time te moikhan karne, moikhan ki lage? Wheelchair chola manu jabo pare na nai? Jai kena manu logot khushi kurina bohi kena khana sana bi khai kena manu ke bi sai kena ena khushi kurina ahibo pare na nai? To deaf manu khan ahi kena manu ki kotha kuri ase, manu ki bujai di ase, etu khan bujibo pare laga sign language khan nahoile bi tai khan ki para kuribo pare, etu khan di ase na nai tai khan karne? Blind manu khan eneka ase na nai? Toilets khan moi khan cholabo para khan di ase na nai? Jo, moi khan laga ki lage etu khan bhabi na de ro. Tai khan la mon te ekdum disabled manu tu, tai khan la etu disabled manu bi ase, moi khan la bitor te tai khan karne bi bhabi dibo lage. Etu na. Bhabi ahile tu, etu khan tu disabled ase, kot para ahibo paribo na, chari dibi, koi kena na kuria laga thake. Etu karne moi khan disabled manu age te ahi kena jo para moi khan la kam kuri kena eneka leadership tu loi kena eneka kuri thakile manu bi tate para moi khan ke sai kena, are, pare to, tai khan etu bi dikhi jai. Manu etu karne leadership etu khan bishi important. Aru etu in the same vein, challenging stereotypes. Etu stereotypes moi age para hi koi dise. Stereotypes koile moi khan la disabled manu tu eneka, disabled tu etu napare, disabled manu tu tate jabo napare, disabled manu tu ki kuribo, kuribo napare. Etu manu etu idea tu bishi thake to, tai khan la mon te. To etu khan bhangi dibo karne moi khan uthi kena pare, moi bi kuribo pare, moi kobo pare, moi tate jabo pare, moi etu kam kuribo pare, etu para ena etu khan dikhai dile manu bi, etu khan bi disabled hoile bi paribo koina etu stereotypes khan bhangi diye. Etu karne moi khan leadership tu bishi lage. Aru, so, and then one very important point is shaping the narrative. You know, when disabled people lead, they can reframe the public conversation around disability from pity or charity to rights, pride, and equality. Etu bishi important ase, etu manu bishi bar tu, etu sob eke la ekta hisab te ase, manu la bhabna tu disability ke sai kena, disabled manu ke sai kena ki bhabe koile tu, etu khan tu, aya, morom bi lage o, poisa ekta dibo, eneka ekta dibo, moi khan ekdum etu charity laga ekta nishina, moi khan ke eneka sai to na, ekdum, ki kobo, pity para moi khan ke sa tu, etu thake. Etu karne moi khan etu nalage to, kobo koile tu moi tu manu ke koi diye hoi, sob manu bi kunba eneka ekta kiba para moi khan ke modot kuri dia. Christmas time ahise, eneka kunba bonus nishina poisa kunba di kena, etu para eneka family logot eneka family bacha khan la kapra bi kinibi, khana sana bi eneka olop eneka kuribi koina dile tu moi khan sob bi khushi pai. Etu tu aru nalage, etu bi koa nahoi. Hoile bi manu la bhabna te tu, aya, disabled manu ke eku kobo napare, poisa olop di di kena, ena kurina aru pahuri jai. Moi khan laga etu, moi khan accessibility lage. Moi khan etu, moi khan la rights khan etu khan ase, etu khan lage, etu khan nabhabi kena, Etia khushi pa time te olop, para time te poisa olop enika girai di di kena jabo laga thake to, etu charity. Moikhan ke etu bia side para moikhan ke bishi morom lage ho, enika koi di kena, di di kena, aru pahuri jai. Etu karne, etu change kuri dibole, moikhan etu nalage, etu nalage. Moikhan karne sob manu bi, sob manu disabled manu, eke logot society te thik para etu bohi kena dusra manu, non disabled manu khan logot as equal citizens, education lage bole disabled bacha manu sob education lobo pare laga hobo lage. Employment ase koile moikhan sob manu chance pai kena employment etu competitive exams khan te dibole jabole paribo lage. Aru self employment aru government kam ekla nahoi to na, moi etu bi koi thake. Moikhan Naga manu tu disabled ekla nahoi, disabled manu ekla nahoi, disabled hoile non disabled government kam, government kam, government kam he koi na iman hala kuri thake. Etu government kam tu, yes, it's good, aru paria manu khan jai kena manu logot compete kurina parile tu etu bi bishi bhal, etu bia ase la koa nahoi. Hoile bi alag alag bishi rasta ase to, kineka moikhan nijor kam kuri kena nijor livelihood kuri kena moikhan la life tu jabole laga ase. Etu karne moikhan la idea sob bi hodai bi government kam ekta te he narakhi kena moikhan kam ki kuribo pare, ki kuri kena moikhan la nijor kamai kena moikhan la family sabo pare, nijor ke sabo pare, etu khan tu idea khan tu bisaribo lage. Aru etu karne, etu khan karne leadership training etu bishi important ase bhabi na moi CPD hoi thaka time te moi etu khan bi etu moikhan la office te bi kotha kurise aru eneka disabled manu khan logot bi kotha kurina every year eneka ekta start kurile bhal hobo niki, ahi kena kotha kuri kena nijor bi apni khan bi mon te thaka khan bi eke logot eneka kotha koile tu nijor bi eneka moikhan la state te moikhan la disability movement tu bi eneka forward loi kena bhal para aru bi takot takot para uthibo paribo niki bhabi kena etu program shuru kuri dia laga ekta ase. To etu age age te eneka shuru kura time te tu iman biya thakise, yate tu moikhan la society tu nil he thakise, etu apni khan bi jani ase bola, awareness he na jane, awareness he thaka he nai. Disability kotha koina jai kena government officials khan logot bi kotha koise koile tu manu khan ekdum ki kotha koi ase na, type of this thing, laws khan laga, laws khan tu poila para thakise hoile bi, Nagaland tu moi etu hodai koi thake, etu biya para koa bi nahoi hoile bi, hosa kotha tu kotha nakoile tu moikhan kineka age te jabo? Poila para tu moikhan la Nagaland te tu government ekla bi nahoi, society sob manu bi ekdum awareness bi thaka nai. Moikhan tu laws khan, olop olop laws ki ki ase disabled manu khan karne, etu khan ekta bi implement he kura nai age te. Etu karne bishi biya thakise moikhan la situation tu. Hoile bi moikhan sob bi etia tu dikhi ase, etu awareness tu bhal bi hoise, manu khan bi jani jai ase. Etu officials khan, government khan bi hoi, etia bi bishi kam tu, we have a long, long way to, so much more work that needs to be done. But still, the awareness has improved. Age la din nishina hoi, ajikali tu olop tu bhal hoise, etu tu apni khan bi jani ase. Hoile bi, moikhan la disabled community tu, moikhan non-disabled, moikhan la colleagues khan, moikhan la allies khan bi bishi manu ahi kena ase, hoile bi moi ene sida sidi, honestly apni khan ke bi kobo, moikhan disabled community te bi moikhan la leadership tu etia bi bishi, bishi poor ase. Etia bi moikhan bishi kam nakurile moikhan la leadership tu etia bi ula nai. Etu karne etu hi moikhan ekta diktar etia bi moikhan la disabled community te leadership tu lage, leadership tu lage. Apni khan manu bishi ase hoile bi leadership tu lage to. Aru moi koa nishina leadership tu nijor karne bhabia laga nohoi. Moi la kam karne moi bisari kena ena kura laga nohoi. Hoi, sob manu bi ekta kam tu kuri kena kama bi kamabo lage, etu kun bi bhat nakhai kena thakibo napare to, moi etu tu hodai koi. Hoile bi etu nijor karne ekta kam bisaribo, ekta etu karne hala hala kuri thakibo, piche te aru paise koile tu kote jaise najana hoi jai. Moi khan leadership tu etia bi bishi biya ase moi khan la disabled community la disabled manu khan la bitor te. Etu karne etu leadership tu etu he moi khan tumi apni khan ahi kena thaka khan ke moi ekdum Ini apni khan ke bhabibo mon howa tu nijor bi bhabibi, nijor nijor jaga te aru ja piche te jai kena apni khan bi apni khan la bitor te kotha kobi na. Itu leadership tu lage. Moi age te koa nishina, itu eneka kam ekta kuribo ba tu poisa bishi kamabo, itu bi nai. Naam bi bishi pabo, itu bi nai. Ekdom digdar para bi kam kuribo, ekdom jai kena manu logot bi jhagara kuri kena kam kuribo laga laga kam ekta hobo, itu leadership kurile. Moi khan la disabled manu khan karne fight kurile tu eneka kam kuri kena he jabo lagibo. Hoile bi moi khan la goal tu, moi khan la commitment tu, moi khan la society tu a better place, a better society. Sob manu bi, disabled manu ke bi bhal para itu society te ek saath kuri kena manu logot equally, equal opportunities pai kena itu hili kena jabo pare ala. Eneka ekta jaga banabo mon, itu mon te thakile he itu thik para itu leadership tu ulabo. Nahole leadership tu moi khan la disabled community te leadership tu eneka he nathake na moi khan. Eneka moi itu he sobse moi la sobse bhoi tu moi khan la leadership itu etia bi takot para leadership itu. Apni khan nakuri itu nahoi. Apni khan bi sob apni khan la jaga te kuribo laga tu kuri ase. Hoile bi moi khan eneka takot para moi khan leadership ula tu etia bi moi khan kuribo laga la kam bishi ase. Moi itu aji apni khan ke janai dibo mon. Aru moi khan itu leadership itu hobo lage, aru moi khan la vision ekta thakibo lage. Age te bi vision la kotha kurise, age te kotha kura khan bi. Itu vision ekta thaka la itu ekdom dangor ekta, itu kuribo, utu kuribo, itu la kotha bi nahoi. Bishi dangor hobo lage, aru moi khan la program, moi khan la plan tu bishi dangor hobo lage, itu bi nahoi. Hoile bi nijor nijor la bitor te, itu mon bitor te, ini nijor ke hudi sabi, ki tu moi khan karne sobse important ase? Ki tu what matters to you? Ki tu apni ki dikhi ase apni la nijor life para, aru ki change kuribo mon ase? Itu bhabi kena tate ulaise koile tu itu leadership tu ulai jabo. Itu ulai jabo. Moi la nijor kotha bishi koi thaka nisna hoile bi, ini kobo mon howa tu moi bi eneka koa nisna ahi kena disable bi, eneka moi la life tu eneka he thaki na ahi na ekbar para eneka disabled howa laga ekta life ase. To age te tu eneka disabled howa piche te paralyzed hoise, ki hilibole bi napare, eneka bi thaka nai, moi bisna te eneka manu he moi ke hilai hilai kena eneka moina moina tu eneka thaka laga thakise. To eneka thaka time te tu mon bi iman digdar, iman gussa bi lage, aru eku bi kuribo mon nai, ki kuribo? To moi tu mura nisna ase. Jinda thakile bi eku kam nai. Eneka depression, eneka bi ulai jai to, manu tu itu tu natural he ase na, itu khan sob bhabi na moi bi ahia laga ase. Hoile bi itu piche te eneka kuri na piche te tu bhabia tu moi bi, aya, itu disability moi ke dia tu ekta kam karne moi ke dise. Itu moi la mon te aha laga, itu moi la mon te aha laga, itu logot, itu loi kena moi kuribo para tu kuribo. Itu laga kuri kena aha laga ase. Ekta kotha kurise koile bi, ekta life, ekjon disabled bacha ekta bi, moi kiba kotha koa para school te jabo pari kena education paise koile bi, itu ekta change ahibo parise to. Moi la disability tu ki karne paise itu moi bi ki kobo pare? Isor laga hath te ase moi khan la life tu sob bi. Hoile bi moi la mon te tu moi ekta kiba ekta clear thaka tu itu purpose ekta ase. Disability moi ke dia tu itu ekta purpose ase. Aru moi itu purpose itu loi kena kuribo para lage tu kuribo. Itu tu moi la mon te bishi jor thake. Itu karne moi khan ki, what do we care about it deeply? What is the change that you want to bring? What matters to you? Itu tu thik para bhabi kena itu kam tu shuru kuri loile tate leadership tu ulai jabo. Aru moi khan, moi age te koa nisna leadership tu bishi lage, strong leadership in our disabled community. Itu bishi bishi lagia laga ase. Aru itu action, bhabia laga tu he nahoi, action tu shuru kuribo lage. Itu bi piche te. To action tu itu bi again moi khan la plan, moi khan la program dangor dangor laga kotha koa nishina nalage. Action tu chutu chutu wala action para he shuru kuribo pare. Dangor action nalage. Tate chutu ekta nijor la ghor usor para bi ekta action kuri dia tu tate para change ahibo pare. Itu bhabibo lage. Moi aji ki kuri dibo pare? Moi ki awaz, moi la awaz tu kina manu ke janai dibo pare? Itu bhabibo lage. Aru moi khan ekta example ini moi khan la disabled community tu ajikali tu moi khan la organization bi is getting stronger and stronger. Our movement is, we are building it up. Etia tu takot bi ulai ase moi khan la movement bi, disability rights movement bi. Itu karne itu khushi pai. Hoile bi moi khan etia bi moi khan ke nijor para bhal para organize kuri kena kotha kuri dia tu etia bi moi khan bishi kam lagi kena ase. Itu example ekta tu etia just recently, etia it's still ongoing, of course. Itu assistant professors khan kunba ke regularize kurise koina ekdom jhamela hoi thakise na, itu manu khan protest khan kuri kena. To itu khan bhabise koile tu moi khan disabled manu khan tu etia tok bi kiba moi khan laga kuribo dia, kuribo lage ekta kuria nai laga thakile bi moi khan ketia ulai kena hala kure? Nai to. Moi khan mili kena ahi kena nijor ke organize kuri na, government ke aji tu dikhai dibo. Moi khan bi itu khushi pa nai. Itu bhal para implement kuri dibi. Itu tok bi moi khan ahi kena mili kena kotha kuribo para tu, moi khan la awaz tu janai dibo para tu, moi khan etia tok bi itu organize, moi khan ke nijor ke organize kuri na itu kuribo para tu, etia bi moi khan bishi kam kuribo lagi kena ase. Moi apni khan ke itu bhabibo mon. Itu protest kurina, jhamela khan create kurina manu ke manu logot jhagara kuri thakibi, itu koa nahoi. Hoile bi ekta kiba thik kurina moi khan la government bi moi khan laga provisions thaka moi khan RPWD Act tu koi thake. Hoi, itu khan bi etia tu government bi moi khan la in many ways moi khan logot bi cooperate kurina aste aste para yate ekta kam kuri dise, tate enia kuri dise, yate implementation shuru kuri dise. Eneka tu bishi ase. Hoile bi bishi etia bi nakuria laga ase to. Moi khan sobse easiest dusra accessibility tu moi khan jani ase, wheelchair khan la accessibility ekla nohoi. Deaf khan karne accessibility, blind khan karne accessibility, alag alag etu intellectual developmental disabilities karne accessibilities, alag alag ase accessibility tu. Hoile bi moi ini sobse easiest, moi la nijor laga, moi wheelchair user hua karne itu example aru bi dibo. Moi khan la office alag alag khan te jabi na, nutun nutun office khan te bi, purana office khan tu chari dibi. Tahan itu khan banai kena aru bi nutun building banabo hobola. Hoile bi ajikali para etia 2-3 sal time para ula khan, nohole bi 9-10 sal hoi kena ulai kena thaka khan, nutun nutun building bishi ulai jaise, jai kena Kohima te sabi. Dimapur te bi thakibo, hoile bi moi khan la capital tu Kohima te ase, tate moi khan la main office khan tu sob ase. Tate khan te jai kena sabi. Accessibility kini ase, wheelchair jabo pare laga kiman buildings ase, sabi. Bishi bhag tu 80% bi nathakibo. Ekta duita tu hoi, kurise koina hala hala kuri thaka para, kurise laga naam para olop solop kura laga ase. Itu khan implement kura bi thik para nakure. Hoile bi moi khan disabled manu khan kot ase? Mili kena hala kuri na government ke bi push kura, government ke bi kuri dibo lage. Itu provisions khan implement kuribo lage. Itu moi khan la awaz tu ulai di kena kuri dia laga moi khan etia bi bishi komti ase. Moi khan ahi kena mili kena kotha kura bi etia bi bishi komjor ase. Itu karne apni khan ke aji itu khan piche te nijor kotha kura time te bi itu khan ke bi itu khan bi bhabibo mon. Moi khan itu khan olop plan kuribo lage, kinika moi khan la awaz tu aru bi jor kuribo. Kinika government logot jhagara kuri thakibo lage itu karne nahoi. Hoile bi moi khan sob bi jane, moi khan la government ekla nahoi, government center laga government bi hobi, dusra dusra state laga hobi, ki ki la government hoile bi olop tu pressure tu nathakile tu tahan tu aru bohi jaibo na. To pressure tu dibo lagibo. Itu khan implement kuribo karne moi khan la laws khan tu thik thak kuri di kena moi khan lagia khan. Aru education te sabi. Etia education te bishi kuribo lagia ase. Moi khan la bacha khan, disabled bacha khan kiman jon jai kena school te puribo pari kena ase? Nijor nijor jaga te sabi na. Nijor district te jai jaile nijor jaga te sabi, school khan kinika ase, takhan accessible banai di ase na nai, teacher khan ke train kuri di ase na nai. Etu khan sabi, etu khan jai kena sai kena, moi khan etia education khan bi karne bi ekdom etu uthi kena hala kuri kena government ke press kuribo lage ase. Etu karne etu khan tu moi khan leadership lage, moi khan la bitor te leadership tu ulabo lage. Disabled manu nahua manu khan, etu non disabled people ahi kena takhan moi khan karne hala kurile kun takhan ke hunibo? Moi khan hala kurile moi khan la awaz tu manu hunibo to. Hoi, takhan tu disabled manu ase, takhan buji pai, takhan thik jani ase, etu hobo to. Non disabled manu khan to ahi kena moi khan ke support kuribi, moi khan takhan ke lage. Hoile bi moi khan hi sobse poila tu moi khan hi leader kuri kena, lead kuri kena, etu khan moi khan la awaz tu manu ke huni dibo lage. Etu bishi important ase. Apni khan ke etu khan bhabi dibo mon. Aru last point ekta tu moi hodai etu young people khan ke kotha kurile hodai koi thake. Moi khan la disability khan he moi khan bishi manu laga etu manu moi khan ke hasai dia laga bi, apni khan manu bishi bacha time para eneka disability tu loi kena eneka uthia khan tu etu, moi tu etu khan face kura nai, moi bacha thaka time te hoile bi etu khan bacha khan eneka hoina uthia khan tu etu khan bi bishi face kure. Manu hasai dibo, moi khan la ene ki ki negative eneka attitudes khan, eneka khan bi kure. Moi khan disability karne bi moi khan ketiaba toh sorom bi lage na, etu bi lukai laga, lukai thaka laga bi bishi thake. Etu hoile bi moi hodai manu, young people khan ke bi koi, disability, moi khan la disability tu the biggest tool that we have, the strongest tool that we have in, you know, to bring about change. Nothing to be ashamed about. Be proud of who you are. Tui la disability tu, moi la disability tu, moi la strength ase. Moi la disability karne na hoile tu moi aji ki ase, ketia bi na hobo. Etu karne moi la disability karne tu eku sorom nai. Kon bi sorom hobo na lage nijor la disability tu. Be proud of your identity as a disabled person. Etu eneka thik para uthi na hoi, moi etu ase, moi eku manu para komti na hoi, moi etu pare, koi kena eneka uthi kena awaz tu di kena leadership tu role tu loi kena jaise koile tu, etu moi khan la disability tu moi khan la sobse dangor, etu moi khan la sobse dangor tool ekta, moi khan kam kuribo para ekta, aru moi khan la strength sobse dangor tu moi khan la disability tu ase. Etu karne disability, your disability is not a barrier to leadership. It is part of your leadership story. Moi khan sob bi moi khan la nijor story tu ase to. Aru etu story tu moi khan la disability tu nai koile tu moi khan la story nai. Etu karne moi khan la disability tu moi khan la biggest strength, that is the biggest tool in our leadership journey. And moi khan, etu moi khan la identity tu, etu as a disabled person, etu tu moi khan sob manu bi etu karne khushi pai kena, ashamed na hoi kena, etu loi kena, jor para awaz hoi kena jabo lage. Etu moi imane aji share kuribo. Etu khan apni khan bi kotha kura time te etu khan bi bhabi bi nijor jaga jaile bi etu khan bi bhabi kena nijor laga disabled community in your own districts etu khan bi kotha kuri kena, moi khan ki steps aru bi lobo lage. Kina bole moi khan nijor ke organize kurina moi khan la awaz tu bi aru bi jor kuribo. Etu khan bhabi bi etu apni khan logot etu he share kuri ase aji de. Thank you.